chini bishes khe Kokborok media rokno belai belai khe hambai o sarik jorao. Tini chwng Tipra Mothani wngwi oro kaisa press meet ma khlaikha, kokthum panda ma khlaikha. Tini chini mo pandao tongo chini borok gwnang spokesperson Rajeshwar Debbarma, ani yagrao yaksio tongo ani chini spokesperson CK Jamatia, ex CEO. Tini ni o khlaimani karon omono, lai thangnai, orthat thangnai talo 29 tarik January o kwtal Delhi o CBSE ni chairman Mister Rahul Sinha bai malai laimani, abo wngkha chwng swkang bariyano thanai talni 11 tarik kono chwng Delhi o jogajog khaikha, bo bai malaina bagwi. Chwngno 29 tarikh o somoi rikha. 29 tarikh no chwng thangwi, chwng 27 tarikh o rwna mani, 28 tarikh o sogwikha. 29 tarikh o thik 12:30 ni somoi bo bai chwng achuklaikha. Ani logi aphuru chini MLA Biswajit Koloi tongo, Manav Debbarma tongo, Philips Reang tongo, Uma Shankar Debbarma tongo. Aboni pore bo chini Tripura hasteni je student organization kainwi, bishes khe TSF tei TISF borok bo alada alada khe borok bo chini CBSE ni chairman malaikha. Onek kok swnglaikha, salaikha, kwbangma kokno swngkha, kwbangma kokno chwng uttor rikha, ebong kwbangma rajyo rogo je Roman script bai je porilai tongmani, swilai tongmani, abono kokbo sakha. Phatar deshni hakotorni borok phaiwi bongni Bihar rogo boktita riphuru a swi rimani Hindi bai swi riya, English bai swi rio, Roman script bai, abo bo sai khna rikha. Hingkhe aboni pore bo sakha, omo ba ri man ble, khlai man ble. Hingkhe chwng omono sakha je CBSE o, bishes khe matric bai je higher education mane wngkha 12 ni higher secondary ni je choli phaimani, abo wngkha borok sao state government borokno suggestion khaio, borok Bangla baino question paper swnamni hinwi. Hingkhe chwng sakha, Bangla bai to oro thikno wngkha khaio, kintu oro chwng nukjakha je Bangla chwng English medium bo porio, kai Bangla khai chwng swinani khe chini kothin nango. Hingkhe aboni bagwino agi rogo bo nukha duita, CBSE bo agi rogo amtwi nukjakha je English bai kai bo swio, wanjwi mane Bangla script bai bo swio. Hingkhe chwng Tripura bo nukjakha oro je TBSE, Tripura Board of Secondary Education, borok bo agi o onek somoy option rio, norok Roman script bai bo swidi hinwi nai. Hingkhe tabuk bini kok wngkha chwng nainai, kintu belai khe gana o sokbaikha, kintu chwng sakha gana ya, o mono issue no twiwi, o issue no twiwi chwng Tipra Motha phano bisi brum brum no chwng, bisi brum brum ya jotto onek bosor wngkha chwng chirikhok phaimani. Jotono i hino kintu abo khlaijakya. Aboni bagwi chwng ekta asabadi tongmani, semani jebabe state government bai kok salaimani pore, state government jebabe kaisa khub chwngno suggestion rwkha, ba jaga hopeful chwngno borok sakha je wngwi mano, wngnai taklai simi. Kintu chwng puila o chwng jokhon 14 tarikh o mukhyamantri bai o thanai talni no chwng jokhon malai phuru, aphuru no 14 tarikh hangnai ni dino, January ni 14 tarikh, kintu aphuru chini bwkha baikha. Ebong bo idaning kalo jebabe Kokborok script no twiwi, Roman script no twiwi jebabe jagai, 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 jekhane thango arono abo sara kunu bini issue se kwrwikha. Jeta kunu mukhyamantri bo birodhi khai phano aswk khe openly, aswk khe akromon khaiwi kunu din omo hai khe samarok chwng khanaya. Negative to negative no, kintu bini omo khe negative ni phano otirikto negative. Eka bwkha nangnai jat. Norok jesa phano khaidi, ang khas khaiya. Nwng khaiya khe to chwng kichu khaimaya, chini andolon khainai chwng khainai. A kokrokno bo chwng sai khnakha, bo chwngno swngkha. Chwng borom rwkha bono, borok bo chwngno onek khon time rwkha. Adha ghonta ni upor chwng alochona khaikha. khoroksa IAS officer ba kaisa central board ni chairman bai aswkon je kok khuti nati, oro je tinta commission wngmani, committee wngmani, Samacharan Tripura, Kumud Kundu Chaudhary, tarpore nini oro Pabitra Sarkar. Aswk kai bongni a record bo chwng rikha. Borok je suparis khaimani, proposal rimani, je Tripura ni Tiprasa rok tamo nai, bo script nai, bwswk percentage nai, aborok. Ebong bong aro bo soi khe nichoi negative kwbangma no, kwbangma chithi soi khe, kintu mukhyamantri je samani, ang bo rohornai chithi mani, chwng a chithi no twi naitugwi borok chwngno kari rimaliya. O kok sabo khe bo saonai, chwngno mithabadi hinwi saonai. Ba aboni pore TSF rok bo, borok bo thik omo hai kheno kwbangma jora chwngno rikha. Hwnkhe bo sao khali jesa khe phano ekta chesta khainai, bo jodi tongkha khai state government bai bo salainai, central government ni je HRD minister bo abo sao, ang to tongo no, ang to sanai no, norok mankha khe HRD minister bai jeta union education minister tongma, education hiya, human resources se sao, bo bai norok malai di. Aboni pore chwng malainai, bwskangni tal rogo hoito chwng thanani bagwi chwng chai tongnai. Hai tei ko. Hingke bo bai je alochona khub kaham nungkha. Obo omo hai kheno chwng pressure create khaimangno tongnai hai se. Jotokhon poito manya sak. Sujuk manai nwng. Bo sao nokno sujuk rinai. Chwng bo borok bo sanai je ontoto o je porikhani dino jekhane Kokborokni subject phaio. A jorao jara Bangla bai phano jodi proshno potro wngkha khai, question paper wngkha khai, abono kaham khe ba, wairi wai o poriwi student rokno sawi sirina bagwi borok chesta khainai. Jeta mukhyamantri a kok sakha. Answer khe Roman script bai swi mannai. Bangla pornai to borok rok tai swngna nangya. Ga abo twi kaisa bo ekta chwngno sakha ta. Ga abono chwng naising tongo, abono chwng nainai. Hingke tei kaisa obo kaisa thangkha, tei kaisa hingke je salni saltam swkang nok nukha na, je bibhinno social media bo nukha, paper rogo bo nukha, je rajyoni Tripura board ni chairman, ha? Acha do. Hingke ei abo wngkha, abo hai. Hingke boni bagwi chwng tini oro press meet khaimang khe o karon no je chwng malai phaikha ebong motamuti alochona khub kaham no wngkha. CM to jeswk phano choba kotor khaidi. Ang tongsa tongma script bai surinai rwgwlak. Khali rok phano bahai masa. CM to sai tongo ang tongsa. Oh, hai da. CM to sai tongo ang tongsa, ang CM tongsa jeswk phano choba kotor khaidi. Even Roman script bai surinai rwgwlak. Khali rok wng mano samani. Khali rok bo no CM ka bo hai. CM to sai tongo ang tongsa rw suri ang. CM to bo sanai no, je bo je ma tongnai, bo tonglak, abo bo chwng o kok sana thangya. Karon chini santai chwng sanai thanai, chini andolon chwng khai thanai, chini choba chwng khai thanai hai se. Bo jeswk phano kok kotor satung, bo sarwrwk chini andolon ba chini Kokborok Roman script ni songkha tei bari rwk, bari rwk, obo se kok. Acha, EM sir norok le mukhyamantri bai khe malaimani. Malaimani pore norok press meet kaisa khaikha, norok sabai kha, tai mukhyamantri omo rokno twi agrohi hinwi samani. On pore dino khe mukhyamantri jebhabe media rokni gana o sakha, omo twi nwng tamo sanai? Abo to ang saichungni kok ya, abo to chini kunu sramjaknai kok ya. Je omo ekdom kubui kok. Bo puila o sakha, "আমি তো অনেক জনসভাতে অনেক কিছু বলেছি।" Ki bolechen abo to chwng swngliya bono. Gai uboni bepar no bo sao, rimangla, khai khai mla, khai khai nongni nijoswo script khaidi, hai khaidi, irai khaidi hinwi se deba. Aboni pore bo nainai hinwi sakha. Khub sohardopurno alochona wngkha adino. Kaham khai interact wnglaikha. Kintu aboni pore bo jodi no chwng bai kaklaimani pore tai kaisa kok sakha khe abo to chwng khainai kichu kwrwi. Abo khe durbhagyo, kapal hamyani kok. Rajyoni khoroksa chief minister jodi o kok sai tongkha khe khainai kichu kwrwi. Chini aro to MLA bo tongo, MDC bo tongo, EM bo tongo. Chwng to aswk joto to aro aswk joto to bukaya, chwng to sramwi thana sana kok ya. Bo tamo saka saya chwng namo sramwi sana kun kok se kok ya ta. Chini kok chwng je khnamani abono chwng nongno brief khai phaikha aswk se. Acha, EM sir, hasteni montri, bebon khe montri, noni TTAADC na aswk corruption, khoroksa khoroksa si, Jail o se dasinai hinwi tongo. Ha, amo twi nwng tamo sana muchung as a nwng khoroksa EM o jaga. EM BJP twi. Na, ang khai abo ulta singjago do. Ulta. Tangwi ulta saiman, tabuk jebabe twrwk twrwk naitugwi tongo. Puila Bishalgarhni jail o jodi thana nangkha khe Bikash Debbarma thanai. Tangwi bini corruption ni kok to chwng tei oro tei sailab kwrwi. Abo rajyoni borok jotono saimano. Saboni bwswk, sabo bwswk, 3 bosoro sabo bwswk ai khaikha. Abo mukumui bo bwsai mankha. Mukumya bo bwsai mankha. Eko mo je bo je sai tongmani kai kiri twtwi nijini kokno buino berwi rima se khlaio. Ang le kiriya, bo se kirijago, ma kok sei. Naina ba nwng, je baba a kok phaikha ta. Chwng to tei tam sanai ba. Audit ni beparo clear. ADC o kuno audit wngya kwrwi wngo. Ebong chwng sob somoi no ang EM wngnani swkang Public Accounts Committee ni chairman tongmani. Ang agi jokhon MLA tongphuru member bo tongo, aphuru omo haino. Kintu je system o choli tongo, aro kuno dui nambari khaina moto kichu kwrwi. Chwngno rang si rwya hwnkhe, mo 5ta bosorni budget o, 5ta bosorni budget tongkha ble? Budget o tabuk porjonto bosoro 500 khe jodi thangkha hwnkhe, 5 25e koto? 2500 koti. 2500 koti hwnle na? Hai de ba? Hwnkhe hisabe naikha hwnkhe ekdom kom. Je bubagra, tamni bo rajyoni mukhyamantri bar bar ekta kokno sao, 6645 koti rijak kha. Orthat budget ni 39%. Abo kom kok ya kintu. 39% mane kom kok ya kintu. 33,000 koti ni bisingo abono divide khe jodi chwng tubu phaikha hwnkhe, thaichwng 12,000 ni bisi, 12,000 rang jodi chwng mankha hwnkhe, every year o prochur khe mango, tabuk school kwbai, lama kwbai, twi kwrwi, umuk kwrwi, ekta 1 kilometer lama khaina thangkhai 5 koti nango, tabukni je system o. Kintu sara ADC elakani 1150 kilometer ni bagwi matro 5 koti rijago, 4 koti rijago. Tamo development khainai ba? Tamo development nai sakari? Ei je education department rang kwrwi, recruitment khaimiya. Abo khe tang pogwi thangkha ba bo. Sir, bo a khaiyano BJP joining program ya bo a khao. A jaga ni sao, chini tribal welfare no hoite ADC no 400 koti taka rang rwjak tongo. A rang biyang thang. Ingo ADC o chini BJP sorkar khaikhe chwng abono rwtuknai, bongni Bishalgarh jela rwknai. BJP sorkar phainai ble tabuk naitukman ble. Sorkar to nini ble na, double engine. Kendro bo nini, rajyo bo nini. Rajyo se chwngno rang rwnai bo naitugwi tamo osubida tongba. Boro tam khaijak kha, khaijak ya nwng 400 koti je rohormani, boro boro tam tam khaijak kha, nwng saimana nangnai. Nono je World Bank ni 1400 koti rang rohorma khe nwng tam khaikha sla? World Bank ni ei je 2022 o Bharat ni tabuk bo Union Finance Minister Nirmala Sitharaman hai no ble na? Bo je 1400 koti oro je ghosona khai kwlangwi je rang rwmani, o rang le boro thangkha no? Obo ki Bormura da khoros khaijak na, hatai kotora nok tangma jaga? Na Delhi o flat paimani? Na kono kono jaga o petrol pump paimani? Aswk ta ekrek tung hai se. Nwng buino ekrek khai nini teibo ekrek jaknai. Boni bagwi no chwng sana naio. O aptwi nang nungya borokno saui bukur khungna rok, totar swkangna rok, tamsa protibad, protisud, protisud si last o protisud. Tam abo. Bo a rang bai no wngkha neta rok, wngkha America, London, Switzerland, joto jaga no berai bai kha. Ya Tiprasa hamkrai kunu kwrwi wngkha ADC rok bai. London o thangmani nini a beraina bagwi thangmaya. London o thangmani abo beraina bagwi thangmaya. London o tamo khlaijak bono nukha. Bo as a tribal welfare minister, as a jonojati development ni minister jodi wngwi tongkha khe, unnayan montri wngwi tongkha khe, bo kunu din Bharat ni phataro thangwi chini traditional cultural nini tangmung, lubmung, mwsamung twlangwi phunugwi da mani khe ba? Ebong aro thangwi je Mou Sagor khlaikha chini bubagra. Ekta international thangwi ni ontoto phunukgwi abo ADC ni kuno aro asijai kwrwi. Abo tongo, provision tongo. Berainani nini tarpor bibhinno jaga ei je tabuk chwng 26 January o je Delhi o rohormani. Abo to ekta budget tongna, abo budget tongna bole. Socio cultural ni bo abo part kwlai bla bo. Beraina nwng tai sabo berai, kebo jodi bektigoto beraina thangkhai to nwng khaini kichu kwrwi. Aro ki kuno MLA sara aswk guri tongma khai. Tabuk bo Communist Party neta rok Vietnam o bosor tin char bar thango. Sorkar kwrwi phano thango. Ebong tabuk bo onek tongo Tripura o BJP ni onek neta rok. Nini kwbangma jaga borok bo thangmano chwng sai mano. Chwng kintu abo tam sanai ba, abo personal matter ba. Hai de ba. Tipra Mothani